Monomvera yafikanso nthawi ya sewero la fupa lokakamiza. Seweroli akukonza ndi a Center for Solutions Journalism CSJ mu project ya pamoja. Cholinga cha seweroli ndi kuphunzitsa anthu nkhani za umoyo, malamulo ndi ufulu wa zauchembere ndi ubereki. Akulemba seweroli ndi Brian Ligomeka ndipo muli ndi ine Karim Mpaweni. Sabata yatha tidasiya Spiwe atangolandira email yomudziwitsa kuti wapeza scholarship ku Harvard University ku America. Izi zinamubalalitsa kwambiri Spiwe, potengera kuti nthawi imene akuyenera kukamba maphunziro ake ku Harvard University ndi nthawi yomweyonso imene akuyenera kumanga banja ndi mamuna amene wamupeza atapemphera kwa nthawi yayitali. Kodi pamenepa Spiweyu apanga chiganizo chotani tsopano? Hello, Spiwe. Hello, Atati. Kaya kuli Longwe kuli bwanji? Kunotu kuli bwino kaya kumene kwa Atati. Kononso kuli bwino. Zikomo. Nanga mama ali bwanji? Ine ndili bwino. Ukayimba ni foni chonchi, Atati yako amaisiya foni ipa loud speaker kuti lonse lidzimvera limodzi. Ayi, zakhala bwino kuti nonse muli pamodzi. Zikomo. Koma Spiwe, Atati. kwa gwanji kuti unene kuti zakhala bwino kuti tili limodzi? Kunotu kwa mwayi winanso. Komanso topena, zikumasakhala ngati nditsoka. Tafotokoza zomveka mwana wanga Spiwe. Ukudziwa chani? Chinthu chimodzi sichingakhale tsoka chomwe chonso nkukhala mwayi. Spiwe, Atati. fotokoza momveka bwino mwana wanga. Amama, Atati. Inatu ndapeza scholarship yokapanga degree yapamwamba kwambiri ku Harvard University. Timanga unathamanga bwanji. Iwe, nde unganene bwanji kuti limenelo nditsoka? Abale ino. Atati, uditu ndi mwayi. Koma foto ndilokuti, mu September chaka chammawa, nthawi imene ndikhale ndili ku America, ndi nthawi nsoti imene ndimayenera kumangitsa ukwati woyera. Spiwe, Atati. utamuuza mamuna wako amene ukufuna kumanga naye banja za scholarship izo, iye wakuyankha zotani? Sindinamufotokozere. Mwana wanga Spiwe, Atati. kuyambira lero khani ngati izizi zikachitika, munthu oyamba kukambirana naye azikhala mwamuna wako, osati ine kapena mayi akowa kapenanso munthu ina aliyense iyayi. Mwatero Atati. Tukaya. Inetu ndimaona ngati, chifukwa choti sindinamangetu naye banja, khani ngati izizi ndikuyenera kumakambirana ndi inuyo makolo wanga. Ayi. Ayi. Ukudziwa chani mwana wanga Spiwe? Wachikondi wako weniweni ndi amene umamasukirana naye ndi kumuuza nkhani. Ndamvetsa mama. Tu mwana wanga. Ndipo iwe ukonzekere kuvomereza maganizo a mamuna wakoyo. Ngati iyeyo angakuze kuti usapite ku America ku scholarship, mupange kaye zomanga banja lanu loyera. Iwetu ukuyenera kuvomereza zimenezo. Basi Mama, koma ndikundiphera ufulu wanga wamaphunziro apamwambatu. Spiwe, Atati. ngati ukufunisisa kupita ku America ku scholarship, ndiye usafunsenso nzeru kwa mamuna wako. Sibwino kumufunsa munthu nzeru pamene wewe wapanga kale chiganizo. Ngati wapanga chiganizo chopita ku America, ungomuza mamuna wakoyo kuti zomanga banja loyera chaka chammawa zija zakanika. Basi. Koma Atati, nanga popeza banja lonso tundikulifunisisa kwambiri. Ndi chifukwa cha ine ndikuti ngati ungafunse nzeru kwa mamuna wakoyo, uyembekezere kuti iyeyo avomera kapena akuza kuti iyayi choyamba chikhale kai kupanga ukwati woyera. Iwe upanga bwa? Koma nkhani izo ndiyovuta kwambiri. Ndiyovuta kumene chifukwa uyembekezere kuti chimodzi mwa zinthu ziwirizi, chimodzi chichitika ndipo china chiyenera kulephereka. Kwambiri. Mwana wanga Spiwe. Bambo wako akuti iweyo ngati ukufuna kupita kunja,
ukhonza kupita pomufotokozera mwamuna wakoyo za chisankho chimene iweyo wapanga. Ngati wafunisitsa banja ukhonza kupempha aku skuluwo kuti udzayambe utamanga kaye banja. Chabwino ndakumvana mama. Chabwino mwana wanga. Komano nkhani ndiyakuti pamene iweyo uli ndi ufulu wopita ku skulu udziwe kuti mwamuna wakoyonso ali ndi ufulu wopeza mkazi wina omanga naye banja. Makamaka ngati iyeyo wafunisitsa kulowa mbanja chaka chammawa. Komatu zimenezi ndiye ndizovuta. Ndakhala zaka zonsezi ndikufuna mwamuna wa banja. Komatu pano sindikudziwa ngati angalole kundidikira kwa zaka zitatu kuti ndikapange maphunziro anga a PhD. Mwana wanga Spiwe, nkhani itu ndiyakuti iweyo mwini wake ukuyenera kuganiza mofatsa ndi kusankha chinthu chimene chiti chofunikira kwambiri mmoyo wako. Spiwe, Amama. ngati kupanga maphunziro a PhD ndikofunikira kwambiri mmoyo mwako padakali panopa ukhonza kupita ku America. Koma ngati wafunitsitsa kwambiri banja ndiye ukhonza kupanga kaye zolowa mbanja ndi kuzayang'ana za scholarship ina mtsogolo. Izitu ndizongofunika kupemphera kwambiri. Mulungu andipatse njira yoti ndikwaniritse zonsezi. Kumeneko uko ndiye kuganiza mwanzeru. Ndi bwino kuti nkhani imeneyi tisiye m'manja mwa Yehova. Kwambiri ifeso tikuthandizira kupemphera kwa Mulungu. Koma chofunika ndi chokuti ukakambirane naye modekha munthu amene akhale mpongozi wathuyo. Chabwino amama ndakumvani. Sabata mmawa ndizakuyimbirani foni kufotokozerani zomwe tikambirani. Zikomo kwambiri mwana wanga ukhale ndi tsiku lopambana. Zikomo mama. Spiwe, Atati. tizidikira foni yanu. Yosuzi ndawala imene bwanji komanso ndikuoneka wachikwiyo chachikulu zeditu. Zex, afito pemphera kulimbana nane kwambiri koma ineyo ndithana nawo. Afito pemphera ake ndani na Uwaziwa ndikathana nawo. chaka chimene siliko Vuto somwena safito pempherawo koma amuna inuyo. amuna fitala kwanji tsano Ndipo anthu amene ananena kuti amuna ndi agalu sana nami basi kungona kambina kankazaliyesi ndima anu mwamba. Yosuzi mkwiyo umene uwu bwanji Wina akundanda mamuna koma zikuoneka ngati kuti pumba kwambiri ndi nyamatayo. kombana amene kufotokozera apapa mtsikana amene afuna kulanda mamuna ine ndi 100% sure kuti athadi kulanda mamunayo. Iwe Zex kuti chani koma ndiye college naithawa chifukwa nene zampapalisana makofi. Ukampapaliza makofi kuti aithawe college ndiwe akakunenera ku polisi. Kodi we Zex umayankhula zoduka mutu bwanji. Hayi sizoduka mutu koma chilungamo chenicheni nkhani yomenyana ikangofika ku polisi kuti kunayo wasuma amakumanga kaya nthawi zina ukapewa mapindulo. Zex kodi akutuma mpaka ukapewa manena ineyo. Suzi fupa lokakamiza limaswa mphika. Oh Ngati mamuna sakufuna kumukakamiza ndikungotaya nthawi chabe. ndiye basi ningozisiya nzimona azinyauda pa college pano munthu wakuti iyeyo ndi ine chibwezi atinamba kalekale. Ukhoza kumusiya nkupeza njira ina yoti mamuna yemweyo achitekha kubwera kuzagwada nkukupempha kuti chibwezi chachiyambirenso. Zex komano inezo majesa nyamata konda ine sinimazifuna amazatha kupusa nkukhala zoba weniweni. Yesuzi nkhani ili palopa siyodyesana konda ine. Okay koma kupanga ma action oti mamuna azindikireka kuti koma ndinaluzatu. Action yotani Zex. Anthu ambiri pa college pano pati mazuwa kuti wendi sikana wa mavuvu umachita kuzitamenya kuti ine ndi action girl from Dixie. Iwe ine ndi action girl kumene wa mugeto ya Dixie. Iwe munthu uzivomeza chimene uli. Kulipeza chaka cha mawa upanga graduate we. Ndi company yetu imene ngafuna kulemba mtsikana wa mavuvu nanga ndi mamuna kuti amene ngafuna kuwatira ndi munthu wa mavuvu. Kodi Zex nkhani kuloyera kuti lero ngofuna ndinyoza basi. Sikuti ndikukunyoza yayi koma anthu tikamayandikira kutenga ma degree kuti tikonzekera kuyamba ntchito kapena kuyamba ma business tizifufuze kuti kodi ife tikonzekera motani. Tisamangokhala akaswiro mayimba nyimbo zotukwana m'mabasa pa college panopo nkumayiwala kuti anthu amene tikwatukwana nawo ndamati akatirembe ntchito ifeka. Ndiye wayamba yankhula ngati kandala tu. Ndi bwino kuti ndikhale kandala koma ndili wokondwa. Ena amati Zex ndi wanzeru kwambiri. Ndiye kuti nzeru zake amanena kulalataku. Amathandiza kuti nene makamba chilungamo ngakhale chikhala chiwawa. Ndiye amene andararira muno wapindula ya. Suzi universities langizo langa ndilonera kuti iwe ukuyenera kuzipanga rebrand. Rebrand? Yes ukuyenera usinthe choyamba
usiye zako za mavuvuzi ndipo uyambe kudekha. Iwe Zex, nezimwe zinthandiza ya. Sikuthandiza kwambiri. Ndipo chachiwiri, usiye kumavala zako za mayambakara choncho. Zex, mpaka ndisiye kuvala madete jeans anga. Anyusonyuswa. Usiye. Ndipo chachitatu, uyambe kulimbikira maphunziro suzo. Ayi. Iwe Zex, wayambano kuyankhula ngati makulu anga. Paliso china? Chomaliza. Usalole adani yako kumenyera nkhondo kudera lako. Koma iweyo umenyere nkhondo kudera adani yako. Pamene wene mwandipinda. Ndisakupinde yayi. Kodi wezi mezi kuchitika ku Ukraine ndi ku Russia sikuzitsata? Nkhondo imene janedi kuyisatira bwino lomwe. Ukraine yapita ku Russia kopyako ukamenya nkhondo kutiko kumeneko. Pamene Russia ikumenya ku Ukraine. Take your fight to your enemy's territory. Ngati bwezi lako lakayamba fellowship kuti ikhale pa chibwezi ndi born again. Iwenso ukayamba fellowship yomweyo ndikuyamba kuchita za born again zija. Uone kuti bwezi lako lipanga chani. Zex wedi ndi wanzeru. Anthu samanamba kuti Zex ni fano ganiza bo heavy. Iwe tangoganiza. Suzo chena bo, suzo konza nkalasi, opemphera, ofatsa muchina chilichonse. Azigwedeza kuti kule chonse inoto. Kusiyana ndi suzo kumangonyezedwa nditi ana chifukwa cha too much mavuvu. Ngakhale zomwe ukamba ziziti zobowa kwa ineyo. Komabe ndiziyesera kuti ndonozisatira zake. Ineyo ndasangalala kuti uyesera plani imene ndakupatsayi. Ndiyene mufuna kuyipasano moto, tsiku limene ukufuna ku fellowship iyo usakhale pafupi ndi mamuna amene afuna kusiyana. Duzi ase. Lachina ili kubwera ali ndipo ndikayipasa moto. Lachina. Suzo. Brother Mavuto. Tu Sister Linda. Mwaswera. Naswera kama mwaswera bwanji. Mwaswera bwino. Togoza. Mwafika kale kapena mufika kumene? Hayi ningofika kumene Sister Linda. Hallelujah. Amen. Ambuye alemekezeke kuti tonse tafika nthawi imodzi. Amen. Sister Linda. Paja tinagwirizana kuti tikumanelera. Yes. Ndipo Mulungu wapangisa kuti zonsezi zitheke ndithu. Glory to God. Amen. Brother Mavuto. Brother Mavuto. Sister Linda. Mudandipempha kuti mufuna tionane lero. Ndiye apa pandiona kuti mukhozana kufotokoza chimene mmandifunira. Pamene ndiyambire pati. Mukhoza kuyambira pena paliponse Brother Mavuto. Chabwino Sister Linda. Sister Linda, ineyo choyambirira ndifuna ndikuthokozeni kwambiri chifukwa cha ntchito yayikulu imene munayigwira ponditulutsa mu nsinga za uchimo. Brother Mavuto, ife ndatumiki chabetu. Mulungu ndamene amachitira chifundo anthu ochimwa. Choncho mayamiko onse amayenera kupita kwa Mulungu. Inde mukunena zinthu zoona Sister Linda. Mayamiko onse akuyenera kupita kwa Mulungu. Komanso tikuyenera kuzindikira anthu amene atithandiza mmoyo. Ndizona ndi Brother Mavuto. Komano nkhani imene mmandifunira ngati ili iyo ngondiyamikirayi, ndimafuna ndipitirizebe kulangizani kuti tikuyenerabe kwambiri kumapereka mayamiko onse kwa Mulungu yekha basi. Kungoti komanso ndinayi ndi mawena eti. Masukadi Brother Mavuto ngati pali mawena. Sister Linda, ine ndikukhulupirira kuti poponda inuyo moyo wanga ukhoza kusokonekera. Brother Mavuto. Ndikuwuzani. Musalakwitse kuyankhula. Moyo wa munthu aliyense uli m'manja mwa Mulungu ndati nakali mucha. Osati munthu ngati ineyo ayi. Mwadero Sister Linda. Timakhala pa dziko lapansi pano chifukwa cha chisomo ndi chifundo cha Mulungu. Zoona. Komanso mene ndikunenera kuti moyo wathu uli m'manja mwa Mulungu. Amen. Kungoti chifukwa cha chifundo ndi chikonzero chake Mulunguyo amatilola kuti tizipanga zisankho zimene tikufuna. Amen. Komano Sister Linda. Yes. Mwina ndisazungulire mbali kwambiri. Brother Mavuto, musazungulire kwambiri. Tango kampani zimene mmandifunira ineyo malo momwe mandipatsa mayamiko oyenera kupita kwa Mulungu. Chabwino. Sister Linda. Ineyo. Pasi pa mtima ndimafuna kuti ngati kuli kotheka tikazamaliza maphunziro athu pa college panopa inuyo ndi ineyo tizamange banja loyera. Brother Mavuto. Mwaganiza bwanji pamene? Sister Linda, ine ndakupempha kuti tsogolo langa lizakhale lowala. Hayi,
popeza mwanena kuti tikazamaliza maphunziro athu apa college pano tizamange banja sichoncho ndiye ndibwino kuti nkhani imeneyo muzandiuze titamaliza maphunziro. Komano Sister Linda ndikhoza kuyambiratu kukambirana panopa. Brother Mavuto, Sister Linda pano tikupanga maphunziro a degree tiye tingolimbikira zimenezo osatiso tizikhala busy ndi nkhani za banja chani pamene tili ku college. Sister Linda ndipesene panopa ndimafuna kuti tikhale pachibwenzi kuti za banjazo tizapange tikamaliza maphunziro. Kodi Brother Mavuto mukufuna chibwenzi kapena banja? Sister Linda ine ndisaubesere ndikufuna banja koma poyambira pakhoza kukhala pachibwenzipo. Brother Mavuto ndikufunseni kodi mmadziwa chifukwa chimene ife mamembala a fellowship timatchulirana kuti brother kapena sister? Ine ndimangona ngati ndi ulemu tu basi. Ndiye mwina mutafufuzatu kuti ndi chifukwa chani ma born again Christian timayitanana kuti brother and sister. Zikuthandizani Brother Mavuto zimenezonso? Sister Linda yapo ndakumvani izozo ndifufuza kuti ndidziwe komabe ndimadziwa kuti ma born again amatha kumanga banja loyera popanda chovuta. Kodi Brother Mavuto ine ndipitirizatu kufunsa. Fufusa Kodi ndiye kuti inuyo pa college pano mulibe chibwenzi? Ineyo kapena ndifunse kuti simunakhalepo ndi chibwenzi pa college pano? Sister Linda ndisaubisire ineyo kuyambira iye wani kufika panopa sinakhalepo ndi chibwenzi. Ngati nkotheka oyamba ndi omaliza mukhale niyo Sister Linda. Hayi nkhani yosangalatsa ndiyati mukuzisunga bwino. Yetu Sister Linda ineyo ngakhale mu nthawi yanga yakusaziwa wanga unali muwa mpira kutukwana komano izizi za mababies hayi ataulu pang'ono. Kwapate kwa ine zodabwitsatu kuti Brother Mavuto atakulandira mbuya kugala mpulumutsi wawo basi tsopano aganiza zopeza chibwenzi. Please Sister Linda nimvetsetseni panopa ndikupanga mapulani a moyo wanga watsogolo chifukwa chake ine ndikufuna inuyo ndizamangirana banja loyera. Ndikumvetsetsa bwino lomwetu zimene mukukambazo Brother Mavuto. Komano pa pempho langa loti tikhale pachibwenzi pokonzekera kuzalowa mbanja tikamaliza maphunziro athu mukuganiza bwanji Sister Linda? Pofunika kulingalira bwino. Sister Linda tayankhulani zolimbisa mtima. By the way Brother Mavuto, kodi mbuyo mwenuyo simunaperekepo mimba kwa mtsikana wina aliyense? Ndipo ngati munaperekapo mimbayo zinathabwa? Ndi zimenezo za nsewero limene la fupa lokakamiza sabata ino. Apatu Mavuto zikuoneka kuti gemu sili kumbali yawo. Koma no gangster ngati ameneyu ayimva. Tsopano ndi nthawi ya funso. Funso lomwe lidafunsa sabata yatha lidalira kuti kodi njira yabwino yolera kwa banja limene lapanga chisankho kuti silikufunanso kudzakhala ndi ana ena ndi iti? Yankho la funso limeneli ndi ili: banja limene lapanga chisankho choti silikufuna kudzakhalanso ndi ana ena liyenera kutenga njira yotseka ya abambo yomwe imatchedwanso kuti vasectomy, kapena njira yotseka ya amayi yomwe imatchedwanso kuti sterilization. Omwe anayankha bwino kwambiri funso limeneli ndi awa: a Peter Molio, a Yohane Mwanza, a Precious Kwasanje ndi a Wadison Chingondo. Funso lathu sabata ino: kodi mawu oti uchembere wabwino amatanthauza chiyani? Tumizani mayankho anu ku nambala iyi 0991 046 451 kapena lembani mayankho anu pa tsamba lathu la Facebook la CSJ News Malawi. Museweroli Linda anali Elina Sanga, Mavuto anali Isaac Bonongwe, Spiwe anali Keti Maganga, Suzio anali Merce Upindi, bambo a Linda anali Clement Twaya, maya Linda anali Evelyn Nkandawire, ndipo Zex anali Robert Magasa. Seweroli akukonza ndi a Center for Solutions Journalism CSJ mu project ya pamoja. Cholinga cha seweroli ndi kuphunzitsa anthu nkhani za umoyo, malamulo ndi ufulu wa zauchembere ndi ubereki.
akulemba seweroli ndi Brian Ligomeka, ndipo kuchokera kwa ine mkonzi komanso muulutsi wa programuyi Karim Mpaweni, tiyeni tikumanenso sabata yamawa. Adindongalize mopasa imfazi nazi